Әлмәт ауылында бөгөн ремонт бара. Иҫке күперҙе онтау. Алдаштар бит сығып, күперҙе емерҙеләр. Алдаштар беҙ битараф түгел күпергә, күперҙе эшләшергә. Һөйләп ташла бер нәмә. Ha, видеоға, һөйлә, һөйлә. Күпергә бер нәмә әйт. Раҫ әйтеп, күперҙе эшләйҙәр, шуны эшләмәй. На халяву килгән эшләр. Наил, старт ауылдан һөйләп ташла. Тырышып, тырышып, күпер эшләргә ебәрәбеҙ. Ауыл халҡына нимә әйтәгеҙ? Ау, Ауыл халҡына бер нәмә әйтәгеҙ. Нисә көн нимә була? Ауылда беренсе өмә башланды, собрание булды. Дәртле егеттәр килде. Кемдәр күңелендә бар? Эшләйбеҙ, тырышабыҙ. Халыҡҡа әйт, эшкә сығырға. Ҡасан иртәгә эшләйгенме? Иртән Ә ауыл. бөгөн именно ман итһәк, иртәгә Алла бирһә. Бөгөн иртән сығар кәрәк ине. Ат ярҙам итә һыу. Килә болт, әгәр итһә, апер башында беҙ күпер, алып күпер, алып китә. Шулар беҙҙең эштәр. Бына инде егеттәрегеҙҙе ҡара әле. Аҫтан төшөп ҡарағанға. Ah, Ратина ихлас эшләй. Һөйләп ташла. Һөйлә, ауыл халҡы. Бөгөн бит ауыл халҡы ҡарай. Группаға һалма. Рәхмәт, ауыл группаһына һалма. Һөйлә бер. Рәхмәт, ауыл егеттәр. Группала ҡараһын. Һөйләп ташла. Сәнәғәт, Сыбат, һөйләп ташла. Өйрән һөйләне. Ауыл халҡына нимә тигән әйтергә Бөгөн халыҡ ҡарашты. Менә Сыбат. Йә, Юныс, һөйләп ташла, ауыл халҡына нимә әйтергә? Эй, күпергә нимәгә? Ауыл халҡы, ауыл халҡы ҡарай. Йә, Раян, һөйләп ташла. Вот күпер шулай емерелеп бөткән. Әле депутаттар ауылда күпер эшләйбеҙ тиҙәр, береһе лә күперҙе эшләмәй.